Na mi xeweta nakambe hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, mina mfundhisi Mashava MH kusuka Potter's House Worship Center eGandlanani, Full Gospel Church of God in Southern Africa na Mninginisi Block 3, Full Gospel Church of God in Southern Africa. You are warmly welcome eka siku leri ra namuntlha. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi matimba ya mali wo kwetsima. A hi yeni eka tibibele ta hina eka buku ya Yeremiya. Yeremiya 33 hi lava ku hlaya verse number 3 laha hi nga pfula kona eka Yeremiya 33 verse number 3 yona yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri call unto me and I will answer thee and shew thee great and mighty things which thou knowest not. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Rito ra Xikwembu laha hi nga hlaya kona eka Yeremiya 33 verse number 3 yi ri, Huwelelani eka mina, kutani ni ta mi komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva mi nga swi tiviki. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hi pfuni eka siku ra namuntlha, eka rito ra siku ra namuntlha hi endli hi tintswalo, hi matimba ya mali yo kwetsima. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge onto ya xikhongelo, prayer oven. Prayer oven, onto ya xikhongelo. Hi lava ku ya vulavula hi onto ya xikhongelo eka siku ra namuntlha. Laha hi nga hlaya kona eka buku ya Yeremiya. Yeremiya a ku ri un'wanyana wa vaprofeta lavakulu lava vitaniweke hi Hosi Xikwembu enkarhini wa yena. Xiyimo a xi nga ri kahle, xiyimo a xi nga tsakisi. Yeremiya hi un'wana wanuna loyi a nga chumayela 15 years ku nga amukeli munhu Xikwembu. Mara a ya mahlweni va za va n'wi vitana ku loyi i muprofeta wa dumu hi mhaka ya ku u hi profetela swo ka swi nga ri kahle kasi a ku ri leswinene a vula leswi Xikwembu a xi lava swona. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa kwala hi nga kona. Sorry. Ni lava ku hi ya hi ya twa rito ra Xikwembu leri hi nga ta ka hi nga tisoli vamakwerhu wa mina. Hosi a yi mi endli hi tintswalo kwala mi nga kona. Nhlokomhaka ya hina yi ri prayer oven, onto ya xikhongelo. Loko ha ha langusanile na onto ya xikhongelo hi ti 13 leti hi yaka eka tona ku fika ti 15 ta July, swi kahle ku hi hlohlotelana hi mhaka ya oven. Va ka hina la ku nga na onto ya xikhongelo ku na ku vulavula ka munhu na Xikwembu. Laha hi hlayeke kona eka buku ya Yeremiya 33 verse number 3 rito ra Xikwembu ri ri huwelelani eka mina kutani ni ta mi komba leswikulu leswi fihliweke leswi na ku swi tiva mi nga swi tiviki. Vonani, Yeremiya u le xivaveni xa varindzi, u le khotsweni, u le ndhawini leyi a nga pfaleriwa, mara Xikwembu xi vulavula na yena a ri ndzeni ka khotso. A swi na mhaka ku u le ka xiyimo xa njhani, a swi na mhaka ku u pfaleriwe eka ndhawu ya njhani, a swi na mhaka ku u hlangane na ntshikelelo wa njhani, a swi na mhaka ku u rhendzeriwe hi swiyimo swa njhani, loko Jehovha a lava ku vulavula na wena wa vulavula. Ene a ku na ndlela yin'wana ya ku vulavula na Xikwembu handle ka ku tirhisa xikhongelo. Xikhongelo i ku vulavurisana ka munhu na Xikwembu. Loko munhu a za a yima xikhongelo u yime ku vulavula na Xikwembu. Mara loko mi sungula mhaka ya ku khongela mi sungule ku vulavula na Xikwembu. Hi lava ku ya vulavula hi xikhongelo namuntlha, prayer oven. Hi lava ku vulavula hi onto ya xikhongelo. Yehovha a ku loko mi huwelela eka mina, loko mi vitana eka mina, ni ta mi komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva mi nga swi tiviki. Makwerhu wa mina, ku na leswi mahlo ya vanhu mi nge se swi vonaka, leswi nga ta voniwa hi vanhu va xikhongelo. Ku na leswi va ka hina vanhu va nge se swi khumbaka, swi ta khumbiwa hi vanhu va xikhongelo. Ku na leswi vanhu va nge se swi hleketaka, swi ta hleketiwa hi vanhu va xikhongelo. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa kwalaho nga kona. Ku na leswi ndleve yi nge se swi twaka, swi ta twiwa hi munhu wa xikhongelo. Jehovha u ri, Huwelela eka mina. Xiyimo xi te tani hi ri ndzeni ka ti-lockdown. Jehovha u ri, Huwelela eka mina. Ku na COVID leyi nga hangalaka misava hinkwayo. Jehovha u ri, Huwelela eka mina, ni ta ku komba leswi fihliweke, leswikulukumba. leswi fihliweke leswi na ku swi tiva mi nga swi tiviki. Xikwembu xi lava ku reveal-a swa kahle swa matimba swa xiyimo xa le henhla mara xi lava vanhu lava nga ready ku xi huwelela va xi khongela. Makwerhu wa mina la u nga kona u fike hi xikhongelo mara u fike u rivala kwala ndleleni ku i xikhongelo lexi nga ku fikisa kwalano. Leswi kumiwaka hi xikhongelo makwerhu wa mina swi hlayisiwa hi xikhongelo. Ni ri leswi kumiwaka exikhongelweni swi hlayisiwa hi xikhongelo. Xin'wana na xin'wana lexi u xi kumaka hi xikhongelo swi tivi ku xi ta sustain-iwa hi xikhongelo. A ku na nchumu lowu nga kotaka ku wu sustain-a lowu humaka exikhongelweni, wu dinga xikhongelo ku wu kota ku hlayiseka. Ku na vo papa, ku na va mhani, ku na vantshwa, ku na vakokwana lavo ngo hanya hi experience lava nga rivala xikhongelo. Makwerhu wa mina xikhongelo xi na matimba. U la u nga kona hikwalaho ka xikhongelo. U na leswi u nga na swona hikwalaho ka xikhongelo. Mara namuntlha se u rivele. Jehovha u kona ku ku tsundzuxa ku u huwelela eka yena. U ta ku komba leswikulu leswi fihliweke leswi na ku swi tiva u nga swi tiviki. Xikwembu xi lava ku tlhela xi ku katekisa. Xikwembu xi lava ku tlhela xi ku komba tintswalo. Xikwembu xi lava ku tlhela xi ku rivalela. Xikwembu xi lava ku ku nyika swa nyuwana. Xikwembu xi lava ku ku komba swa nyuwana. Jehovha u lava ku ku pfulela ndlela emananga laha a ku nga ri na ndlela. Xikwembu xi lava ku tshava leyi a wu langusane na yona yi pfuleka u kota ku hundza yi ta hundzuka rivala mara ntsena swi kotiwa hi xikhongelo. Va kwihi va mhani va xikhongelo? Va kwihi va papa va xikhongelo? Va kwihi vakhalabya na vakhegulu va xikhongelo? Va kwihi vantshwa va xikhongelo lava nga ta khongela tiko ri vuya ka alignment? Lava nga ta khongela mfumo wu vuya ka alignment? Lava nga ta khongela ku chava ku suka eka misava leyi? Hikuva the Bible says, No coward that shall inherit the kingdom of God. A ku na gwala kumbe toya leri nga tekaka kumbe ku vutla mfumo wa matilo kumbe ku nghena emfun'weni wa matilo. Vamakwerhu wa mina, hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona, hinkwaswo leswi hi swi vonaka swi tela ku hi chavisa, ku hi wela ka magwala, ku hi tsandzeka ku vona mfumo wa matilo. Vamakwerhu wa mina, i xikhongelo ntsena lexi nga hi tiyisaka, i xikhongelo ntsena lexi nga hi nyikaka matimba, i xikhongelo ntsena lexi nga hi pfuxelelaka, i xikhongelo ntsena lexi nga kotaka ku hanyisa tikereke ti ya mahlweni, i xikhongelo ntsena lexi kotaka ku hanyisa mindyangu, I xikhongelo ntsena lexi endlaka laha ku nga na division ku va na ntwanano, ku va na unity ya xiyimo xa le henhla. I xikhongelo ntsena lexi nga ta convince government yi kota ku tekela nhlokweni na swa Xikwembu. I xikhongelo ntsena. I xikhongelo ntsena. Xi nga katsakatsiwangi na swin'wana, xi nga katsakatsiwangi na nchumu, xikhongelo ntsena. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa makwerhu wa mina. Jehovha u ri ku na leswi nga fihliwa, ku na leswi nga tumbela, u lava ku hi katekisa, u lava ku hi pfuna. Makariandarababo sheketerenderebesika. Oh God, vana na hina Xikwembu, hi endli hi tintswalo. Hi endle hi tintswalo Xikwembu xa matimba swi tlhela swi vuyelela nakambe inge na mi vona kwala mi nga kona mi ku Xikwembu ni vuyisi ka position ya mina ya xikhongelo ni vuyisi eka ndhawu ya mina ya xikhongelo i xikhongelo ntsena xi nga kotaka ku pfuna Jehoshafati loko a twa ku Vahiti va le ku teni na Vaamoni a nghena exikhongelweni a byela na tiko a huwelela eka Xikwembu. Xikwembu xi va hlamula. I xikhongelo ntsena makwerhu wa mina lexi nga pfunaka lexi nga tisaka ku cinca. I xikhongelo ntsena lexi nga ku nyikaka idea leyi nga ta tisa leswinene evuton'wini bya wena. Makwerhu wa mina na ku vona u le ku rileni laha u nga kona u ku loko a no va na mali a ni ta fikelela leswiya na leswiya. A swi le ka timhaka ta mali swi le ka timhaka ta xikhongelo. Hi sungula exikhongelweni. Xikhongelo xi ta tisa leswin'wanyana. Makwerhu wa mina, xikhongelo i foundation ya kahle ya matimba leyi nga ku pfunaka ku ya emahlweni. Khongela makwerhu wa mina, u ta wela ka tinhenha ta xikhongelo. leti nga xaxametiwa eBibeleni a va hanya hi xikhongelo, a va hanya hi ku vulavurisana na Xikwembu. The more you stop prayer, u stopa ku communicate Xikwembu. Loko u za u yima xikhongelo makwerhu wa mina, u yima ku vulavula na Xikwembu evuton'wini bya wena. Ho, ku laveka xikhongelo, ku laveka lava nga ta dzika exikhongelweni, ku laveka lava nga ta nwelela exikhongelweni, ku laveka lava nga ta khongela swin'wana swi za swi endleka. Ho, Xikwembu xi ta ku komba na leswa ha taka, xi ta ku komba na mintlhamu leyi rhiyiweke hi valala va wena, mara swi voniwa ntsena hi lava nghenaka exikhongelweni, swi voniwa ntsena hi lava nwelelaka exikhongelweni. Makwerhu wa mina, nwelela, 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 nwelela endzeni ka xikhongelo. In the wonderful name of Jesus, pray until something happen upon your life. Tibyeli ku ni la ku nwelela exikhongelweni. Exikhongelweni hi laha Jehovha a vulavulaka kona. Yeremiya 33 verse number 3 laha hi hlayeke kona yi ku, huwelela eka mina, kutani ni ta ku komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva u nga swi tiviki. Makwerhu wa mina, ku na leswi nga fihleriwa vana va wena, ku na leswi nga fihleriwa vatukulu va wena, ku na leswi nga fihleriwa ndyangu wa wena, ku na leswi nga fihleriwa vutomi bya wena, mara u ta swi kuma ntsena loko u nghena endzeni ka onto ya xikhongelo. Aotweni ya xikhongelo ku bakiwa ripfumelo ra hina, ha xeyipiwa hi onto ya xikhongelo. A hi humi ha ha fana ne le ku sunguleni. Onto ya xikhongelo yi tisa tinhlamulo, onto ya xikhongelo yi tisa leswinene, onto ya xikhongelo yi tisa swa matimba, onto ya xikhongelo yi tisa ku cinca. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo, u ta huma u kume ku cinca evuton'wini bya wena. U ta huma na leswi a wu nga swi hleketeleli ku u nga swi fikelela evuton'wini bya wena. Nghena endzeni ka oto ya xikhongelo, vukati bya wena byi nge he fanele ku sunguleni. Nghena ndzeni ka onto ya xikhongelo, nuna wa wena a nge he fanele ku sunguleni. Nghena ndzeni ka onto ya xikhongelo, nsati wa wena a nge he fanele ku sunguleni. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo, rixaka ra ka n'wina ri nge he fanele ku sunguleni. Nghena ndzeni ka onto ya xikhongelo, ndyangu wa ka n'wina wu nge he fanele ku sunguleni. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo, muganga wa ka n'wina wu nge he fanele ku sunguleni. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo, vukosi bya ka n'wina byi nge he fanele ku sunguleni. Nghena ndzeni ka onto ya xikhongelo, ku ta va na ku cinca, a ku nga ha vi na ku hlwela, a ku nga ha vi na ku hlwela eka lava khongelaka, a ku nga ha vi na ku hlwela eka lava nghenaka ndzeni ya ka ya ka endzeni ka onto ya xikhongelo, a ku nga ha vi na ku hlwela eka lava huwelelaka Xikwembu. Tinhlamulo ti kwala kusuhani. A ku nga ha vi na ku hlwela ku u horisiwa, a ku nga ha vi na ku hlwela ku u boxeketa, a ku nga ha vi na ku hlwela ku u promotiwa kwalano ntirhweni, a ku nga ha vi na ku hlwela ku u heta ku aka muti wa wena, a ku nga ha vi na ku hlwela ku hetisa tidyondzo ta wena. Huwelela, huwelela, huwelela makwerhu wa mina. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Ni rivaleleni timinetsenyana ni tekanyana swimatana. Kateka makwerhu wa mina kwala u nga kona, a wu nga tisoli evuton'wini bya wena. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo makwerhu wa mina. Se ni vuyile. Nghena ndzeni ka onto ya xikhongelo. Makwerhu wa mina, loko u nghena endzeni ka onto ya xikhongelo, ni ri a ku nga ha vi na ku hlwela evuton'wini bya wena, a ku nga ha vi na ku hlwela eka xaka ra wena leri nga adimitiwa exibedhlele ra dischargiwa hi matimba ma lowo kwetsima, a ku nga ha vi na ku hlwela. Loko ku ri na timali leti mi nga ti tsarisa ku nga khale ti nga humi, a ku nga ha vi na ku hlwela, Xikwembu xi ta endla ndlela. Jehovha u ri, Huwelela eka mina, ni ta ku komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva u nga swi tiviki. Makwerhu wa mina, i nkarhi wa ku Xikwembu xi hi komba leswi nga fihliwa. Ala ku hundza emisaveni leyi u nge se kombiwa leswi nga fihliwa. Ku na leswi nga fihliwa makwerhu, u nga fi u nge se swi vona vuton'wini bya wena. Hanya malembe lamo tala Xikwembu xi ku rhivilela u tlhela u tiphina endzeni ka swona. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo, u nge he fanele eku sunguleni makwerhu wa mina. Onto ya xikhongelo yi tisa ku cinca. Marhambu lawa a ma hangalakile ma ta hlangana. Marhambu lawa a ma vava ma ta horisiwa. Marhambu lawa a ma rhurhumela ma ta tiyisiwa. Matsolo lawa a ma gudlagudla ma ta tiyisiwa. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo. Nghena na lava u nga na vona kusuhani, u ku, A hi ngheneni ndzeni ka onto ya xikhongelo. Jehovha u ri hi huwelela eka yena, u ta hi komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva hi nga swi tiviki. Makwerhu wa mina, loko vanhu va ha ri ndzeni ka ku chava eka nkarhi lowu, wena kombiwa leswi nga fihliwa, leswi vanhu na ku swi tiva va nga swi tiviki. Xikwembu xi lava ku ku rivilela swa matimba swa xiyimo xa le henhla. Nghena endzeni ka onto ya xikhongelo. Onto ya xikhongelo yi na matimba. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa makwerhu. Onto ya xikhongelo yi foroma leswinene. Onto ya xikhongelo yi foroma swa matimba. Onto ya xikhongelo yi foroma swa xiyimo xa le henhla. Va na ready makwerhu wa mina. Vuya eka position ya xikhongelo. Vuya eka ndhawu ya wena. Ya xikhongelo. Loko u za u yima xikhongelo, u yimi ku vulavula na Xikwembu. Siku leri u nga yima ku xikhongelo, a wu yima ku vulavula na Xikwembu. Siku leri u nga ta sungula ku khongela, u ta va ku ri siku ku ta va ku ri siku ra ku va u vulavurisana na Xikwembu. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa makwerhu wa mina. Xikhongelo xi na matimba. Loko u xi endla a wu nga tisoli, xi tisa ti-result ta kahle, xi tisa mbuyelo wa kahle hi matimba ma lowo kwetsima. Loko wo langusa vutomi bya Yesu a ku ri vutomi sorry a ku ri vutomi bya xikhongelo, a tshama a ri ndzeni ka xikhongelo. Loko wo langusa vutomi bya tinhenha ta le Bibeleni a ku ri vutomi bya xikhongelo. Makwerhu wa mina na wena wa swi tiva nkarhi luwa wa ha khongela ku a wu fikelela swo tala evuton'wini bya wena. I nkarhi wa ku u vuya ka position ya wena, i nkarhi wa ku u vuya exikhongelweni. Hi lava ku nghena ndzeni ka ovhene tiko ra hina ri ta kota ku lungha. Hi lava ku nghena ndzeni ka ovhene tiko ra hina ri ta kota ku horisiwa. Jehovha u ri loko mi huwelela eka mina ni ta horisa tiko ra n'wina. Hi lava ku tiko ra hina ri horisiwa. Hi lava ku tiko ra hina ri hanya nakambe ri kuma matimba lamantshwa. Ku na vanhu lava hanyaka va nga ha ri na ku tshemba mara hina hi ri ku tshemba ka ha ri kona. Ene ha believer ku swilo swi huma exikhongelweni leswinene. Xikwembu xa hlamula, xa ha hlamula swikhongelo na namuntlha. Ha ha xi tshemba Xikwembu lexi, hi xo xi nga ta hi pfuna, xi hi kotisa hi matimba ya malowo kwetsima. Jehovha wa ha hlamula swikhongelo na namuntlha. A ku loko mi huwelela eka mina, ni ta ku hi mina loyi. O i Xikwembu xa matimba lexi humelelaka eka lava xi huwelelaka. Xa humelela loko va xi huwelela nampundzu, xa humelela loko va xi huwelela navusiku, xa humelela loko va xi huwelela na nhlekani, xa humelela loko va xi huwelela namadyambu. I Xikwembu xa matimba lexi nga ta ka xi nga hi khomisi tingana. Yi ri hinkwavo lava nga amukela vito ra yena, lava nga pfumela eka vito ra Yesu, va nga ka va nga khomiwi hi tingana. U nge ngheni ovhenini u khomiwa u huma u khomiwe hi tingana. U nge ngheni ovhenini u nga humi na nchumu. U nge ngheni ovhenini swin'wana swi nga endleki. Ovhene hi lava ku yi hi cincela swin'wana eka lembe leri, eka lembe ra chari, lembe ra tintswalo. A ti yi ti ndlandlamuka tintswalo leti hikwalaho ka ovhene ya matimba. Ka tshwiwa ovhenini, leswi nga lavekiki swa tshwa, leswi lavekaka swi bakeka ku ya emahlweni. I ovhene yeleyo makwerhu wa mina. Oh, ovhene yi na matimba, ovhene ya cinca xiyimo. Ni vulavula hi onto ya xikhongelo. Ni vulavula hi onto ya xikhongelo. U nga tluriwi hi onto ya xikhongelo eka lembe leri, makwerhu wa mina. U nga tluriwi hi onto ya xikhongelo. Yi tela ku baka swin'wana swa matimba evuton'wini bya wena. Ku pandza ka nhloko swa nyamalala, ku vava ka xifuva swa nyamalala, ku vava ka miri swa nyamalala, ku vava ka milenge swa nyamalala, ku vava ka xisuti swa nyamalala, ku vava ka spinal cord swa nyamalala. Oh, tipheni hinkwato leti a wu titwa vuton'wini bya wena ta nyamalala hi matimba ya mali kwetsima hi ri gandlati ra prayer oven. A ri ku khumbi kwala u nga kona, a ri sunguli ku ku tirhela hi matimba ya mali kwetsima. A wu nga ha fana le ku sunguleni. Yeremiya 33 verse number 3 yi ku, huwelela eka mina, ni ta ku komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva u nga swi tiviki. Xikwembu xi humelela eka Yeremiya a ri xivaveni, a pfaleriwile ekhotsweni, mara Jehovha a vulavula na yena. Ni ri Xikwembu a xi vulavuli na wena. Oh, a hi langusi xiyimo lexi u nge le ka xona, hikuva xitsongo eka matimba ya Xikwembu. Xiyimo xa wena xa nyamalala hi matimba ya malowo kwetsima. Swa kahle a swi endleki vuton'wini bya wena, makwerhu wa mina. Ingi Xikwembu xi nga ku komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva u nga swi tiviki. Xikwembu a xi tlheli xi katekisa ndyangu wa ka n'wina. Xikwembu a xi tlheli xi katekisa rixaka ra ka n'wina. Xikwembu a xi tlheli xi mi nyika matimba lamantshwa. Xikwembu a xi mi rivhileli leswi fihliweke hi matimba ya malowo kwetsima. Ntsako wa hosi Xikwembu a wu sunguli ku nghena vuton'wini bya wena. Ntsako wa hosi Xikwembu a wu vi kona henhla ka wena hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Katekani hi matimba ya malo kwetsima. Prayer oven, onto ya xikhongelo. Nghena a ovenini makwerhu wa mina. Nghena a ka onto ya xikhongelo. Xikwembu a xi ku endli hi tintswalo, u nge he fanele ku sunguleni. Leswi u nga ta va u nghenisi swona a wu nga humisi swona. Katekani hi matimba ma lo kwetsima, Xikwembu xi lava ku mi komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva mi nga swi tiviki. Vamakwerhu wa mina, loko na ha ya ku khongeleni, i nkarhi wa ku hi kombiwa leswi nga fihliwa. I nkarhi wa ku hi ya vona masingita ya Xikwembu. I nkarhi wa ku hi ya vona matimba ma Xikwembu. I nkarhi wa ku hi ya vona rirhandzu ra Xikwembu. I nkarhi wa ku hi ya vona voko ra Xikwembu ri tirha henhla ka vutomi bya hina. Swa kahle swa xiyimo xa le henhla swi ya swi ya endleka. Ingi Xikwembu xi nga mi pfuna xi mi nyika matimba ya ku nghena endzeni ka ovhene ya xikhongelo. A mi nga tisoli. Katekani hi matimba ma lo kwetsima. God bless you. Pfalani matihlo ya n'wina kwala mi nga kona ni la ku ya khongela na n'wina. N'wina mi nga na ku navela ku nghena a ovhenini, na n'wina mi vabyaka, n'wina mi lavaka xikhongelo, yimisani mavoko ya n'wina ni ya khongela na n'wina. Xikwembu xa matimba, na khongela hi lava vamakwerhu lava nga na ku navela ku nghena eka prayer oven, va endli hi tintswalo u va tiyisa hi matimba ma lo kwetsima u va kotisa. Hi voxe va nga ka va nga swi koti, kambe hikwalaho ka matimba ya wena swa koteka. Horisa lava vabyaka, nyika lava va hela matimba, va nyiki matimba lamantshwa. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, ni declare tintswalo, rirhandzu, matimba ehenhla ka vutomi bya vona, na ku khensa Xikwembu xa le tilweni namuntlha ni mundzuku ni hilaha ku nga heriki. In Jesus name. Amen. Katekani hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen.